poesía, la poesía callejera. La poesía no solo está en el Palacio de Bellas Artes, también la poesía está en las calles. Pásele, damita, caballero, por acá está la poesía. El choro chido, diría Rodrigo Solís. Por acá, damita, caballero, pásele, pásele, por acá está la poesía. La poesía ha tomado las calles. Acérquese, damita, caballero, acérquese. La literatura no está únicamente en los libros. Damita, caballero, acérquese. Con nosotros también está la poesía. Nadie sabrá nunca lo que es un fénix. Si no se acerca, si no viene, si no me escucha, si no echa un cinco en mi sombrero. Acércate, carnal. Hágase pa' acá, mitad de casa. Arrímese, campeón. Écheme el ojo. Claves en la textura. Yo veo aquí donde dicen que dije mentiras y que no pasó lo que además ni dije nunca que pasó, pero que sí pasó. Yo veo aquí cómo me mató eso. Espérese tantito. Usted, caballero, el descreído, hombre de poca fe. Usted, mira acá, observe bien. ¿Se fijó cómo tengo como triste el corazón? Amiguito, mira, ven, dime, ¿cómo tengo los ojos? Mojados, ¿verdad? Lluviosos. Hazte tantito para allá, ándale. Ya no se las hago largas. Usted, el de atrás, no se burle porque me agarra la risa. Además de los ojos y el corazón y la palabra, tengo todo madreado del lomo por andar cargando su recuerdo. El gaznate me lo jodí en gritos y en explicaciones. Los dedos se me torcieron por escribir su nombre en las banquetas y en los árboles. Y estoy así de pinche gordo porque adentro traigo el fénix. ¿Lo quiere conocer? ¿Ya se le antojó? ¿Nomás no me cree? Eche el 5 en mi sombrero. Acérquese poquito más y hágase esta pregunta. Damita, compañero, pregúntese. ¿Puede distinguir a un fénix de un gordo? No puede, ¿verdad que no? Pues fíjese nomás. No se espante y mire, observa, sea testigo de esa transformación misteriosa. Ayúdame a contar hasta tres, a la una, a las dos y media, páralas. Vieja pendeja, tan chistoso que soy y tan bueno para ser sentado. Así se ve un fénix, ¿vieron? Me sigue doliendo todo, no se crea. Y hasta me acuerdo de ella, pero sigo aquí sonriendo porque soy el fénix que resurgió de las cenizas de su cama donde nunca estuve. ¿Quién más? ¿Cuál cama? ¿Quién era la pendeja? ¿Dónde le duele qué a quién? Mira qué bonitas alas tengo, te cobro 5 pesos por tocarlas. La noche se hace púrpura en tu boca de cera. Me desato como vendaval. Mis manos nadan en tu vientre, se filtran, recorren tus venas. Calcinemos la soledad y exorcicemos tu espasmo de aromas añejos. Mis manos trémulas te hallan para perderte, para resumir 1000 hembras en tus huesos, sentir el universo vibrante, hombre gemido y el viento confinado. Como Dios ebrio, orgía olímpica, nos reunimos los que habemos en ti. Los lobos que de mi ansia brotan hasta hallarte tibia y desnuda bajo mi cuerpo.